Gelar Hari Spektakuler Ma'argini bersama Putra Soneta dihibur dengan salah satu legendaris yang dikenal di kawasan Madura dan Jawa. Itu dia, Putri Family. Ketiga, cahaya putih mulai terbangun dari peraduannya. Perlahan, sang matahari terus menyinari di kawasan Batang, Batang Lawak dan sekitarnya, termasuk di kawasan Putra Soneta yang dikomandani langsung oleh Yang Mulia Bapak Nono Si Kumis Lia. Lia, Lia, Lia. Setelah sepanjang waktu kami terus berkarya, menebar senyum dengan sejuta pesona, maka segala puji terima kasih akan kami haturkan bagi Bapak Ibu Sohibul Hajat, Bapak Ahmad sekeluarga, yang mana telah sudi menghadirkan seluruh kerabat kerja saat ini, di antaranya Putri Family yang telah didukung dengan audio rental profesional sound system 45, dan juga segala kenangan manis kali ini tidak bakal hilang begitu saja berkat sorotan kamera Ramayana. Mayana, Mayana, Mayana. Sudiro Lestaro. Hari demi hari telah kami lalui, detik demi detik pun telah kami lewati untuk menggapai indahnya pagelaran kali ini, di mana kali ini sesuatu yang sangat berbeda dan keindahan yang sangat memukau terlihat dari bukit yang paling tinggi menjulang. Tentunya bersama presiden yang tidak asing lagi di kawasan Batang, Batang Lao', serta melengkapi indahnya pagelaran kali ini, Ning Mas Odia bersama Angling Kusumo sè ta' nyèksa dari pelataran bumi tercinta, dari istana panggung tayub kami kebanggaan Putra Soneta, akan kami buka lembaran baru, akan berbisik manja sesuai dengan harapan para penggemar dan pecinta gending-gending Madura. Selamat menyaksikan dan selamat bergoyang. Goyang, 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 goyang. Ron-toron lè Mas Odia Rabbinu sè ta' nyèksa la pon ngantos tinggal. Menggelegar di bumi Nusantara tentunya. Lagu kembang yang mengalun syahdu terdengar seantero jagat raya. Audio rental profesional sound system 45 kali ini yang sudah dihadirkan untuk menemani sang putri-putri cantik, Putri Family bersama Ning Mas Odia. Yo! Sè kasambhât du'âyana sisa. Oh, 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 la, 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 la. Makana Bundares nyeppa'na keluarga. Makana Bundares rèng sè molja. Putra Soneta lu persatuanna. Nono Songor duma ketuana. Wak Mas Duki koordinatorna. Sè ngonjhâng Putri Family, Putri Family. Nono Songor, ketuana Putra Soneta. Nyeppo Maksa Putri Family, yâ. Arapa? Ta' èghili, ta' ètang-bâtang. Dhu mangarana tèya pambu è tengnga'an, jârèya rèya kan matè manjheng tèya. Jhâ' ambu dimma ta' arè tengnga'an ambuna. Bu ka pèngghir, Lè', bilâ dâpa' ambu ka pèngghir. Oh, iyâ, mon dâpa', mungkin ta' dâpa'. Jârèya rèya. Dhu. Iyâ, ma' ta' ètangalè. Dhâddhi dhika sabisan bân Mukarrab, èngghi. Kala berarti Mukarrab, penampilan kala. Abisan bân tang besti. Penampilan kala ka tuan rumah Mukarrab. Kala songko', Lè'. Duh, asongko' dong. Songko' dongker. Songko'na Prabroro. Apa? Prabroro. Prabowo. Prabowo. Prabowo sè presiden. Saya kira Adâ' ta' andi' pangkat apel bâlâkka. Ara para proro. Prabroro. Alhamdulillah. Ampon èparèngè dâpa' bârâs salamet dâ' karjâna Bapa' Ahmad. Sè ka'dimma pottra Soneta sè ampon alindhungi karjâèpon. Sè molja Bapa' Ahmad sareng jhughân Bapa' Nono si Kumis Liar, pottra Soneta malar moghâ bân malar mandhâr, kalabân kabâdâ'ân salamet fid dunya wal akhirah. Wallah. Wah, malah jiyâ tèrèt, bisanna tèrèt sakalè, duwâ'ân pabhâreng sakalè. Pabhârengnga? Iyâ, karjâna saarè mè' ta' kajhâpo' dhâggi' tamoy bânnya' ghâllu. Torèsan noro' kaulâ, San. Bisan duwâ', jârèya bisan duwâ'. Oh, bisan duwâ'. Jârèya saghellum cocot jârèya sèttong. Lu ghi' asandhâng attas, yâ. Sè kemma polè? Oh, èngghi, nèko Bapa' Dul sè kemma'an nyonyana sampèyan, Pak. Nyonyana sampèyan sè kemma'an ngèrèng. Ma' ollè, la. Ajalan rumah tuan. Bagus. Kalabân parmènta'an gendhing sabellunna jhâ' mandhâp aghung è ka'dinto, sè panèka ola dhântor kapèyarsa, kasokanèpon Bapa' Ahmad, Tallang Sapolo. Bâ, mon bâbinè' jâgâ, lalakè' jâgâ, ma' padâ pendhet. Padâ jâgâ, padâ jâgâ. Mon bâbinè' jâgâ, lalakè' jâgâ. Mon jâgâ sala jâ ta' bhâghus. Lah. Masennengnga. Sè dâri Candhi dâteng kabbhi, Lè'. Bulâ ka Ahmad. Tuan rumana Yanto. È kemma bisan sè sèttonganna, Lè', ngèrèng sampèyan ka'dinto. Bisan duwâ' padâ apolong Mas Odio. Bisan duwâ' padâ long-polong-polong. Kobâsana. Kobâsana, Lè', bilâ padâ apolong bân bisan. Bârâmma, Lè'? Along-polong rasana senneng-senneng. Kobâsa. Rasa. Begitulah, begitulah kebahagiaan yang tiada duanya, meskipun sinden tidak terlalu percaya untuk besan dua, ya. Bapak Ahmad dan juga Bapak Mukarrab dan juga Bapak Abdul kali ini sudah dipajajar. Èpajhâjhâr, kowa. Anu, iyâ, èpajhâjhâr. Sè dâri Candhi kong-langkong sè dâri Lapataman. Èsyuting kalabân Ramayana. Èsosol kalabân sang putri, putri cantik, Putri Family. Yuk, segera turun. Bâdâ toron, du, alè' sè bâdâ toron. Pènè. Dhâddhi kadhu alè' ma' èyatosa. Adhu ala' iyâ. Anèko Lè' Mokarrab ma' jhughân adul. Bhisan sè dâri lapak taman. Sè sabhisan arowa Lè'. Adhu bân Pa' Ahmad. Anèko Lè' bâbât ghulâ. Bagus. Sè tatello. Malar moghâ tadâ' rintangan napè-napè, ta' ghi, Mat. Malar moghâ sadhâjâ bhâlâ padâ kaangghuy nyaksè'è samporna. Oh, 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 ala iyâ. Ghunong-ghunong anèko parabân Madhurâ. Èbâs-abâs sè ta' nyèksa tadâ' bhusana. Ngabâsâ Lè' sè raddhin bulâ robona. Adhu ala' iyâ. Saabiddhâ du'a Lè' bulâ ta' atemmo. Adhu ala' iyâ. Sajân ngodâ du'a Lè' ma' abâsana. Raddhin ongghu Lè' dhikadhu salèrana. Adhu, adhu, ma' sè bârâmma. Yo. Agandheng, agandheng, soloppaghi tanangnga, soloppaghi, soloppaghi. Kocak parabân Madhurâ. Bilâ Lisa bân Susi. Agandheng, agandheng. Agandheng. Hah? Wah, abâsana manis dhungan nopangan. Rowa, rowa, putrina putri famili. Adhu ala' iyâ. Pangapora dâ' sè molja Pa' Kalèbun Haris. Ngadhu ala' iyâ. Napè polè dâ' sè molja bhisan sè dâri Kili. Rowa orèng Lè' ma' cè' glowing-nga, ko. Bhisan dâri Kili tanto nadhungan Pa' Mahwi. Itulah dia. Itulah dia. Sang putri-putri manja. Seiring kemampuan kami akan menghibur para penggemar di kawasan Batang-Batang Lao'. Yeay. Bilâ rèyani sè kaca pamana'an. Rowa Ahmad du'a Lè' ma' sè akarja. Adhu ala' iyâ. Bilâ Ahmad rowa Lè' bân Nyonya Sahnima. Adhu ala' iyâ. Sè èkoca' du'a Lè' ayana Rodi, mamana Rodi. Persatuanna Lè' Putra Sonita. Dengan adanya waktu. Dengan adanya ketukan-ketukan gendang bunyi gamelan yang mengalun syahdu, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Bergoyanglah, bergoyanglah. Jadi hiburan yang sangat terbaik di kawasan Batang-Batang Laut, tentunya di kawasan Putra Soneta. Asaloy, Bro! Ki bumi sem sakonè', lè. Segala kemampuan untuk menunjuk kebolehan di hadapan para penggemar. Bersama sang legendaris Putri Family. Persatuan. Oh, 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 la, la. Cendung adu ponèka pulè. Tekawana tendu adu Putri Family. Wa' Mukarram nu adu duwâ' bisanna. Saya juga karena wa' bisan sè dhâri ghili iyâ. Jhâ' adu pon patani. Kaniyan bilân mola sambhângghân pon teka ongghu makompol persatuan. Lè pon padâ-padâ. Longgu laris duta moy ma' longgu laris. Sakalangkong du adu ma' palongguna. Pon bhungana Ahmad pon padâ-padâ. Sadhâjâ tamoy pon padâ ma' èstoaghi. Sè kèpèt kalowarga Pa' Kalèbun Haris. Iyâ torè du adu ngèrèng nyalongghu. Jhughân sè ngator tamoy duwâ' kèjuwi. Sè ta' lerres ta' langkong palerressaghi. Koordinator Ratrètan Mas Dukun Mas Duki. Tono Songot katowana. Sanongko nyapoè ma' kalowarga. Nyapoè ma' kalowarga. Tor-ator sè ampon katon. Sadhâjâna abit bâdâ kakorangan. Dhu ta' langkong dhu adu nyo'on sapora. Atas nama Pak Dayana. Itu dia, itu dia keindahan yang terduanya tentunya bersama Putri Family di kawasan Putra Soneta. Nasè' jhâghung tadâ' bujâna. Iyâ, ta' nyaman. Iyâ, iyâ, Kak. Iyâ. Bujâna dâri Tangkuli, Mas Odia. Iyâ, Pak Manis. Ahmad ta' nangghung nèka karjâna. Bhisan tello' bân tamoy padâ èangka'è, anu, Putri Family. Oh, iyâ, mon la lopot dhusa apa, Noa? Wa' toron Ibrahim dumadâ toron. Nèko Ahmad bân Mukarram, bhisan tello' bân Abdul. Nèko bhisan madâ kèjhungè Ibrahim dhu persatuanna nèko putra Sonita. Akar mellok dhu alè' ma' sènga' ghâgghâr. Mon ghâgghâr sè raddhin, ghâgghâr ka tana. Ta' kèra lopot sabisan padâ jembhâr, dhu jhânjhina padâ samporna. Alhamdulillah, la marè sè mamasar, ih. Èntar mamasar mayana èpalagghuwi. Bu mara rè alakowan jhâ' ta' entara acarèta agosip, arompi' èpalagghuwi tandhâna, ih. Engko' atanya ka Lisa. Ya. Arèya sapa, can engko'? Dhâddhi ta' lakèna sè bâsokè, jârèya. Sè lemmo', no, ya? Iyâ. Assalamualaikum. Ahmad bâdâ èngghi? Ca'na samangkèn akarjâ èngghi. Ahmad. Adhu, è dimma ollè songko' biru ma' rassana rajâ ghâllu ghânèka, Mat. Ollèna mellè, Mat. Songko'na Ahmad Lobuk. Sajjhâna maghuntheng Ahmad Lobuk, Lè'. La, maddhâ molè lekkas, anu, tamoyya ro' bherri'-bherri' salameddhân nèko, kabbhi. Adhu, lu' yan ngalotor, Ghustè Pangèran. Sapa sè adhândhâni ma' sangaya, jârèya? Kabhisan bâlâ ka sangaya. Yu', pangapora jhughân dâ' Bapa' Kalèbun. Haris tang bhâtang lao'. Mator cangkolang dâri attas panggung, semoga Bapa' Ahmad lancar. Lancar-lancar wal afiat, è ghuwâ. Amin. La, Ibrahim ngangghuy arloji. Wah, iyâ, ta' tao. Pak Ahmad tekka' akarjâ ta' ngangghuy arloji, ma' kala otal kadhika, Him, kancèng ngako sè rama-rama nèsan nyara nèko, Him. Buh, sarongnga aghâmbhâr olar dâun. Jhâ' kabobo-bobo, ra. Ma' ko sè dhâddhi pangèyas è dhiyâ apa? Mari kadhâ'ân, Mat, kadhâ'ân, kadhâ'ân. La. Alhamdulillah. Dhu ma' ta' laju mellèaghi pako-pako talè rowa palè' è budiyânna. Eh, Mat. Bâ'na bilâ mellè songko' dâ-padâ bân kalambhina binèna? Nah, sip. Anèko karjâ. Karjâ mon nèko korbhiyân ta' osa pènta. Kèng sè kadhâ'â lèya' ghâllu. Cara rowa. Tao sè mokarrab. Hah? Sè mokarrab. Bâ, dhu jhâ' nowa bhidhâ'â, Him. Jhâ' la'-mola atoko nèko, bilâ èadâ' ollè 50, kabudi jhâ' paghâgghâr dâri 50. La, dhâddhi lè-ollèna toko ta' ghâgghâr. La mala aongghuy. La, mon toron dâri sè 50 sè ajâgâ ta' jur. Rowa. Yu', mokarrab, ya, mokarrab. Mokarrab. Orèng sennè, bâ'na. Sello', nabi ya sello' perot, cara ya, anu. Peros. Peros. Arèya apa ma' osè orèng nya'-menya' ghâllu, eh? Wah, arèya grup. Grup sè kemma, eh? Grup mokarrab, rèya la dâteng, eh. Yu' ongghâ sakalè maskur-maskur jârèya. Bagus. Dhu polana sabâ', jhâ' papolong bânnè buwân, ollè ta' rombu. Mayor bâ'na amon ta' andi' keddhân atosanna. Bu, pèssèna odhâng, kèra. Sapa obân? Pèssèna odhâng. Ah, jhâ' nangko' mokarrab obân, ko sè mènnya' è Titoni jârèya jârèya. Ko sè ngaremmes, sè Pa' Abdul karè sè dâri Candhi rèya. Sè dâri Dungkè' rèya. Yu', Pa' Abdul, kaadâ'. Duh. Jangan dilawan, Bapak Abdul. Èsoso'a tekka' ta' andi' atosan, wa' èsoso'a. La bagus. Tekka' korbhiyân èsoso' kèya. Èsoso'a jhughân, Pak. Berapa, Pak? Èsoso'a, Pak. 150.000 rupiah, uang asli Indonesia merdeka, diterima dengan lapang hati untuk menuju ke era kebahagiaan bersama Putri Family, sebuah gending, aya' talu. Èkaromo Padul. Bârâmma ma' ta' èberri' aya' talu? Kolè', na tadâ', Mat. Kolè', kolè', Mat. Mat, kolè', Mat. Kolè'. Èngghi 50 kèya dujâna jhâ' orèng sabidhâk sè nebbhu, Mat. La sè mokarrabin kèya adâ'. Sè Abdul adâ'. Kolè' jârèya. Kolè'. Sebuah gending yang berjudul Sam. Nyo'on èdhi kaulâ nyo'on èdhi, pakalèbun harès ngèjhungana tarètan Ahmad, Ahmad. Bhisan duwâ' panèka polong wa' mokarrab. Pa' Abdul tekka ghâlân putra Sonita persatuanna. Tekka madâteng putri famili, famili. Putri famili, lè', anèka, nah, jâgâna kok sè ngoca' persatuanna. Wa' sè ngoca' Tarètan Mas Tuki, manossa mon makatuwana. Ramayana, lè'. Empat lima putri famili. Pas asanna empat lima. Wadena, hi. Wadena putra ramuan. Oh, oh, oh. Putra ramuan. Pas asabdhân Ramayana, wa' panggungnga ma' sè Marboro, Tarong Marboro, kaduwâna Pa' Aji Pawakè. Rowa lè' bilâ Ahmad. Mas. Jhâ' pèra' tèngghu malolo Ahmad kèrèm ma' bhungaè. Ma' ta' nangko, ghi. Ah, rèya, Pak. Nèko Ahmad tuan rumana. La balana madhâ soro ongghâ, ongghâ. Nèko Ahmad tuan rumana. La balana nèko ma' ampon, ampon ongghâ. Èkanèyat bilâna molè, arèsana toro' dipon sakka'. Ngèro' juwari sè dhâggi' iyâ, sè kasambhât ayana jhughâ ma' ampon. Ora padâ sè dhâri ghili' iyâ, tanto narèma tamo. Karabân arès nyeppo ma' kaluwarga. Putra Soneta persatuanna Ahmad. Kakancana soro ongghâ Erwin. Ra' Chandra soro ongghâ Kak Nono. Anèko Juhari, Saryono, Hakim, sè dhâri ghili' iyâ bilâ Saryono, calon karyo. Wa' Juhari jhughân Saryono, lè'. Anèko jhughân Pangèran, Pangèran. Anèko bâdâ Sudar, lè', bân nyonyana, lè'. Napè polè anèko nyonyana Saddam Hussein? Putra Sonita dhâddhi saksèna, yèn to sanget katowana nyeppo ma' kaluwarga. Anèko mamana Dharma, lè'. Napè polè rowa bâdâ mat sahabat nyonyana. Mabâliyâ tèngka mat sahabat nyonyana. Jo, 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 su, su. Bilâ pon padâ bâdâ Ahmad. Jembhâr bhunga tadâ' padâ, tadâ' padâ. Nèko Hendri, napè polè bâdâ Muhammad. Putri, bulâ mojhi, sakanca bâ' bulâ mojhi. Ana' duwâ', malar moghâ bâdâ juduna. Ana' duwâ', malar moghâ bâdâ juduna. Sapora bulâ dâ' bhisan, sè dâri Gili Iyang bânnè karana èpongkorraghi. Mon sè Gili Iyang èkala' kaadâ' tako' molè lo-bâlâna. Iyâ, teppa'. Mamana Darma pon padâ ngèrèm. Rowa sudar bân nyonyana, Yanto. Majikan kama ampon ngèrèm. Nyonyana sudar jhughân ta' kapitan. La-bâlâna Ahmad, bânnya' ongghâ. La-bâlâna bânnya' ongghu, andika pon padâ ngèrèm. Jhughân sè dâri Gili Iyang andika pon padâ kompak ngoca'na noro' bhungana. Pakalèmon nyarès, marèng sè molja. Paèso tentang to bân Ramayana. Kennèng abâs bilâ marèna ka Ahmad. Kennèng tèngghu bilâ marèna Putra Sonita. Nèko' Sanina, pè polè nèko' Moro, pè polè nèko' Lisa. Nyonya Nur Hasanah. Lisa. Yuk, Lisa ghâllu sè dâri Pariopo. Bilâ ka Ahmad tanto arassa, kalana ka Putri Family, Family. Mora Ahmad tanto arassa, kalana ka Putri Family. Putra Sonita anèko persatuan. Sè sabâlâ pon padâ kompak, bhungana tadâ' padâ. Pakalèbun ngarès nyapowa makaluwarga. Mon anèko du'ana ampon. Bilâ Pak Moria pon marè ngèrèm, sanontonang bân bulâ, bulâ. Sè sabâlâ pon padâ kompak, nyabâssaghi cè' bhungana bulâ. Dâ' emma Nyonya Moria, rè. Nyonyana Sudar, rè. La, la, la. Moro, adâ' tadâ', Pa'? Kalèbun arès, koma ampon ngèrèm. 500.000 sakalangkong. Anèko dâri Mat Saha tolèsanna, è. Mas Saha, Nyonya Horia, Bâlin. Oh, Sèttong Bâlin. Najâgâ. Najâgâ sè kemma dhika sè anu, è, sè bâjâri. Bunga Family. Bunga Family. Tapè nangghâ' Putri Family, Putri Family. Mabelli pèssè. Wah. Terus juga sekali lagi, otabâ satu kali lagi, nyo'ona sapora dâ' bhisan sè dâri Kili Bapak Mahwi, ta' èpabhâreng bânnè karna èpongkorraghi, namong ka'dinto along-polong salaghi korang, ghi. Heeh, sakejjhâ' ghi' bhâdhi èkala', otabâ èyatorè longghu dâ' Istana Panggung Tayub Kebanggaan Putra Sonita. Yuk, menuju ke nomor 1. Jarum pentol bâgiyâghi, ya, Kak. Ka sapa? Ka Nyonyana Basti. Nèka, duh. Ma' èpaghâghâr jarum pentol laè. Bisanna ngalotor karo mellogghâ, Ghustè. Dâ' emma jârèya adhândhân lè' ma' ta' laju èberri'i pako, ma' ghi' èlem, ko. Yuk, menuju ke deretan nomor 1. Ma' Kalendi, Ma'. Aini Modun. La, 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 sana. La, la, la. Yuk, kata lagi selamat datang, selamat alongghu. Putra Jurla setia hati, bro. Dengkal Saomor Janur Kuning. Tor jhughân Gentar Alam si Raja Buaya, Laskar Kaca Jaya. Ta' katinggalan jhughân Ta' Roniro. Buser Alam, bro. Joko Mesat ngatorraghi selamat datang jhughân Panas Dingin. Ta' so-kaso sè dâri Kota Celurit Kolmo. Dan juga Jago Jalan. Putra Sakera. Iti salam alam bunga melati, bro. Tor jhughân èsosol kalabân rabuèpon Putra Gabungan Jaya, Putra Jurlai. Putra Jurlai. Oh, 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 la, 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 la. Tinggal saomor. Jhughân ta' katinggalan. Putra Sakera. Putra Larangan, bro, longghu laris. Jhughân Ta' Roniro. Panas dingin. Ta' so-kaso jhughân pon narong. Rowa panas dingin, ta' so-kaso padâ-padâ. Rowa jago jalan, sarawan tirno pon alongghu. Stop! Yanto. Oi. Pola mè' nang Andhungaghi, Ka'. Aya. Yuk, Panjer Limo, lo, mapaèpon permintaan dâri Setia Hati Cekal Saomor, Putra Jurla, tor jhughân sè andi' Bulan Bintang. Yuk, mayang toron. Permintaan dâri Putra Jurla. Bâddhiyânna karja mara anèko bâdâ sè nangdhâng, bâdâ sè nabbhu, bâdâ sè nangdhâng, bâdâ sè nabbhu, bâdâ sè ngèjhung, bâdâ sè anyanyo. Ajhâlân, ta' osa nangdhâng ka panggung, ajhâlân. Jhâlânna mèrèng, mè' pèra' labu. Engko' ta' ngosong arèng potong. Yuki atas nama Setia Hati Akar JE. Tor jhughân Itoyo. Bulân Sanga Putra Jurla jhughân padâ tengnga Indah Family. Sè malem rokon karya. Bersama sang Putra Metropolitan. Abâs, oh, abâs mè' lopot ana'na, ana'na abâs mè' lopot. Sia, mata asèrèk. Iyâ. Woi. Ma' alemmes senneng teng è ghili na'-kana' arapa ongghu. Jhâ' bâdâ Mahwi rowa, Saryono apa? Johari Hakim. Dei. Pas apora atobhâdhâ, rowa Ahmad sè akarja, lè' Ahmad towan romana. Rowa bâdâ rèng akarja, lebur ongghu, ta' ghi'-taghi'. Permintaan setia ati. Napa polè Janor Kuning? Putra Jula ta' katèngghâlan. Itoyo ma' akarja, karjana mandhâr ontongan. Asnawi Putra Metropolitan, nyemèga Teguh Him. Asnawi Putra Metropolitan. Rowa Asnawi dhâri Metropolitan. Iyâ, iyâ, Tepa'. Panèka ma' bos Bali. Coba bilâ dhungan sè dâteng, dhungan sè dâteng. Andi' janji pèkkèr corang ngalèngsang. Topèng bâbinè' lebur kèya. Asnawi dukun ghuna ta' nemmo pusat. Tongkerip bilâ setia hati Rama Sujadin. Punang bintang katinggalan, Tretan Astuti juga ta' katinggalan. Bilâ Janor Kuning lakmo bangkang pamungkas wa' Muda Sunani. Bilâ Putra Jula Amir Barokah wa' Sang Noto. Jhughân Tretan Asnawi. Asik. Acalut. Cengkal saomor wa' bâdâ Tretan Rina. Cengkal saomor, tantona Tretan Rina, Tretan Rina. Ora rowa bâdâ Sujarin. Ngabâs ca-kanca bilâ pon padâ bâdâ. Cora'na pon marè terrong. Ridwan ta' sokanto jhughân Suryati. Akètek, Lè', akètek, akètek, Lè', akètek. Adâ' bân katowana rowa bâdâ Putra Sakèra. Tretan ayo ma' katowana, ma' jago jalan jhughân ta' katèngghâlan. Jârèya ta' ambu ghi', yo. Panas dingin jhughân panalo. Wa' Rahim katowana bâdâ pura è Palangkong Mèrèng jhughân ta' katèngghâlan. Oh, keripit jhughân bâdâ titisan lam-alam. Tretan Hamid ma' katowana, sakalangkong ma' palongkona. Ala' nyaman. Atarè sè talpos jârèya ta' èpèkkèrè toju', sè toju' dinna' tongkèngnga takèr panas, kosè. Iyâ, Rahmo kan. Iyâ. Iyâ, iyâ. Sè Rahmo bâdhi nyèndhit, ma' mola mon Rahmo. Nah. Rahmo mon bânnè sè rowa, pajhât. Pajhât. Acu ta' patè acu. Wah. Yuk Ibrahim toron, kaangghuy ngèjhungè karjâ-karjâ calon, calon-calon karjâ, atas nama Putra Metropolitan Layang Sèttong jhughân akarjâ'â, tor jhughân atas nama Putra Jurla, Setia Hati bâdâ Itoyo, Kong Langkong jhughân Juki sè akarjâ'â, Cengkal Saomor jhughân bâdâ Rina Manggolo kalabân sèttong ghedhing sè bâdhi kaator. Ghudhâ Nyèrè. Yuk Misnawi jâgâ, Rina. Mon pandhika Setiati Rama Sujarin. Rama. Sakanca ma' pangapora, ma' pangapora. Jhâlâr Konèng Putra Jurla jhughân Cengkal Saomor. Sakanca'an dhu pangapora. Dhika bâdâ Bu Nahbi. Amir, rowa Asnawi, akarjâ'â madhâtengnga rokon karya. Ngatas nama Tratan Juki, Sutoyo jhughân ta' katinggalan. Andi' hajat jhughân akarjâ'â madhâtengnga putri pamili. Bilâ abdhi mabâli tèngka, jhughân Tratan pon abdhi mabâli tèngka. Jhâlâr Konèng Rama Putra Jurla Suladi jhughân mabâli tèngka. Tratan Asnawi Pos Metropolitan jhughân ma' akarjâ'â. Sè èpangambâ'â tamoy, binè dhâduwâ' kabbhi èghellungana, ta' iyâ? Ta' iyâ? Jhughân bâdâ Cengkal Saomor, Tratan Sahed, jhughân andi' hajat akarjâ'â, ma' akarjâ'â atas nama Cengkal Saomor. Bulân 9 tangghâl 24. Bilâ pon dâpa' ka bâktona ta' langkong Putra Sonita èatorana longgu jhughân. Atas nama jhughân Tratan Asnawi, Bos Metropolitan. Jhughân ma' Yuk, kaadâ' bâgiyân-bâgiyân sè nyabellâ sapè Itoyo nèko. Bulân bârâmpa sè dhika, yo? Bulân 9 tangghâl 2, la sè dhika. Bulân 10 tangghâl 12 atas nama Yuki, madhâtengnga putri family. Yuk kita bergoyang bersama Cengkal Saomor jhughân. Ghântèyan bân Rina. Tangghâl 12 bulân 10 Yuki, sè Itoyo tangghâl 2 bulân 9. Rowa. Mon andhika. Nyaman kèya Ibrahim, Rè. Trètan Sutoyo. Ètor kobâ, Rè. Hah? Sapa? Itoyo. Bânnè Soto. Bânnè Sotoyo. Itoyo akarjâ'â. Bulân 9 tangghâl 2. Sè Juki bulân 10. Tangghâl 12. Tangghâl 12. Bagus. Sè cengkal saomor sapa, Rina? Sacengkal saomor tarètan saè jhughân bulân 9 tangghâl 24. Ah, tao Ibrahim, è. Sè Asnawi bulân 9 tangghâl 12. 11. 11. Nangghâ'â Indah Family, Family. Panyaman Ibrahim. Napè polè tarètan Sananta Putra Juna. Bulân 8 tangghâl 1, ma' tangghâl 1. Iyâ. Karè Sananta pon abhungaè, pon abhungaè. Dhu ta' langkong dâ' Putra Sonita. Bilâ pon dâpa' ma' ka bâktona, èatorana longghu jhughân. Napa polè tarètan saè wa' Sunadi, Janur Konèng mabâli tèngka, Sananta mabâli tèngka. Ngatorraghi selamat datang. Dhâddhi ko' bâdâ Asmuni ta' kèra nyorot. Ta' kèra nyorot sè sarèya. Wa' Sananta karjâ'â bulâna 8 ma' tangghâl 1. Geger Sakti ngatorraghi selamat datang jhughân. Geger Sakti, Lè', selamat datang. Yuk. Rowa Asnawi ayana rèya. Jhughân karjâ'â. Rowa bâdâ Geger Sakti, napè polè nèko Setia Hati, Lè'. Cengkal saomorra rowa ketuana. Cengkal saomor pon padâ bâdâ ka'rina. Putra Jula jhughân èkarjâ'â rowa Asnawi. Ayo, eh. Sakalangkong ma' pangèstona. Mon bhungana amat padâ-padâ. Rowa bâdâ ta' soka Suriyati ampon ongghâ, oh, oh, oh. Putra Jurla Rina. Ghâniko layang sèttong. Ghâniko bilâ punah bi' mabâliyâ tèngka Rahmo bân Misnawi. Ka' Sanoto akarjâ'â bulâna 8 mè' tangghâl 1. Bulâna 8 tangghâl 1 karjâna Sanoto. Bilâ dâpa' ka bâktona salamet dâlè. Ka' Asnawi ayana rèya jhughân akarjâ'â. Andi' niyat mandhâr. Oh, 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 la, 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 la. Nalèka lè' bâdâ dinto padâ apolong kabbhi. Rama Sujati setia hati. Ka' Rina jhâ' saomor. Apolong cè' sennengnga. Rowa bâdâ ka' Lapindo, yuk lagu laris. Barokah, Putra Jurla. Janur Kuning, rowa Ka' Rahmo. Sanoto padâ long-polong apolong. Lapindo rowa pon alongghu napè polè rowa, Lè'. Anèko jhughân bâdâ Putra Jurdai. Bilâ setia hati Rama Sujarin. Cengkal saomor Rina menggolole. Dalam atè pikir tiga ma'ekan. Bro. Ro putra Sakèra jhughân bhâkal saomor. Putra Julda tola' jhughân putra Sakèra, wa' iyâ. Sakanca'an jhughân Jalur Konèng, wa' Ratmo katowana Sanonto padâ akompol, padâ akompol. Oh, oh. Wa' bâdâ Sanonto Pura Bima Bali Tengka jhughân Bima Bali Tengka. Putri Family. Dâri polè tarètan, ayo. Tarètan, ayo. Rowa sahè jengkal sawo. Jârèya, jârèya kan jârna, jârèya sè akarjâ'â kèjhungè kabbhi. Bagus, yuk, sè bâbâ toron kabbhi, sè attas ongghâ kabbhi. Sri. Biola. Oji. Dinda Dit. Ala, ala, emma. Cakalan ngoro. Tangèsè wong lanang kang kalowar. Yong, yong, kalopot, yong, awak kula kalayon. Yong, yong, kalopot, yong, awak kula kalayon. Lalopaè. Stop, ambu dâpa' la himma. Ya, selamat datang. Hujan gelluk ka bulân nunggu. Gentar Alam, ya.